Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ bii, moo muyitoo niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimila kibaaroo network kaŋ, ali baadiŋmaalu, m paamaalu. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Bai Sankare le bulu. Bai Sankare be diyaamu kaŋ moolu la kuwolu la, NPP tiɲaaroo miŋ be jee, anduŋ moo maŋ tara feŋ fo kaŋ. A be saataroo ke kaŋ, anduŋ a ye moolu maa, i ka a fo muŋ ye ko Demba Sabally. Demba Sabally, ate le mu agricultural minister ti. Bai Sankare ye a la kumoo fayi wolu kaŋ aniŋ moo jamaa. M be naa duŋ na a la diyaamoolu kono, bari janniŋ m be futa la to, m be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe Kibaaroo Network kaŋ, ali baadiŋmaalu, m paamaalu. Thank you for watching. Ala baraka, bye. Assalamu alaikum, NPP group KMC. Assalamu alaikum, Soninkara Bantaba. Assalamu alaikum, Bai Sankare Fans Club. Ali baadiŋmaa le mu, Ousainou Bai Sankare. Yoo, alhamdulillahi. Bii naata on the 11 June 2023. Bii keta dimaasoo le ti. Yoo, alhamdulillahi, n naata le doroŋ ka kumandiŋ fo about NPP, party meŋ mu National People Party. Yoo, meŋ keta n teerimaa, n kanu ɲoo le mu, n dookuu ɲoo le mu a ti, meŋ keta Fafa Sanyang Ɲamina. Fafa is adamant. Fafa, a maŋ ke ka a fo ko a maŋ a kata NPP ye, a ye a kata NPP ye baake, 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 baake. Niŋ i ye a moyi NPP, niŋ i ye a je ntelu haaɲita ka duŋ NPP, niŋ i ye a je n haaɲita ŋa n sisoo fenke ne NPP, wo le mu Fafa Sise ti. Bari NPP, ali si kuu kiliŋ be jee, n ɲanta ka ɲiŋ party ɲiŋ ka a tenteŋ. I ye a loŋ Mister Cham, the campaign manager, n meeta ka ɲiŋ kumoo fo ali ye, n ko a ye ko party ɲiŋ niŋ i ye a loŋ ko a te taa noo la together, nte te bo la party ɲiŋ kono de. Ŋa a waafu. Ŋa NPP waafu. Niŋ ŋa a waafu, niŋ meŋ benta meŋ na, moo wo moo ye a tandiŋo soto, niŋ i be maanu bootoo le soto la, i dii la maanu bootoo ye taa suwo kono. Après, niŋ meŋ lafita ka a loo koteke, ŋa naa ŋa a loo kuu. Kaatu nte meeta ka ɲiŋ kumoo fo ali ye le. Kaatu niŋ i ye a juubee NPP kono, party meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ central committee soto. Party meŋ maŋ central committee soto. Ŋa a je ɲiŋ party le kono, meŋ keta National People Party. I maŋ central committee soto, number one. Number two, Mandinkoolu ko, niŋ n ko ŋa deŋ ŋa ɲoo susu, niŋ n maluta ɲoo la dampankuntiyo ɲiŋ je la, wo ɲoo ɲiŋ a te koyi la. Kaatu n na ŋaniyolu maŋ tara ɲoo ye. Ŋaniyolu i maŋ tara ɲoo ye. Anduŋ niŋ wo dunta party kono doroŋ, a ka party naasindi le. Kiliŋ. Fafa, niŋ a tara Fafa, a ko a resign ta le. Niŋ a tara party meŋ ŋa a loŋ ko a ye central committee soto, party meŋ ŋa a loŋ ko a lafita moolu la, party lafita ɲaato taa la, party meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ na Gambia diŋolu betray, wo ɲanta wuli la le ka sii, ka central committee kumandi, ŋa taa ŋa council elder kumandi, i ye taa Fafa Sise yaa, ka a fo a ye ko, muŋ daliilu le ye a tinna i resign ta? Muŋ daliilu le ye a tinna ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, ɲiŋ ne be keeriŋ, m be party dadaa noo la ɲaadii le, ɲiŋ ne mu party la agenda ti, ɲiŋ ne ɲanta ke la, ɲiŋ ne, bari party ɲiŋ maŋ central committee soto. Kiliŋ. Number two, party ɲiŋ faŋ, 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 haasidiyaa le siyaata party ɲiŋ kono. Because n ka meŋ ke, wo le mu ɲiŋ ti ko kaari daa be kuu wo kuu kono, nte daa te ɲiŋ kono. Like, niŋ Lamin Camu ka a faŋ ke ɲaadii le, kaari ka a faŋ ke ɲaadii le, kaari ka a faŋ, moo wo moo ye a faŋ ke ɲaadii le, wo daliiloo be party ɲiŋ a be a demote kaŋ ne. Fafa ye a kata ɲiŋ party ye jee le. Fafa, a ye a kata le de. I ye a loŋ ko niŋ i be fisiriwale ɲiniŋ na duniyaa kono, meŋ ko a ɲinata a la musu kotoo baamaa tooyaa la, wo le mu fisiriwale baa. Niŋ i ye wo moyi fisiriwale ɲiniŋ na duniyaa kono, meŋ ko nte ɲinata n na musu kotoo baamaa too la, wo mu fisiriwale le ti. Fafa, sabari. Ala niŋ sabarilaa le mu. Because ntelu ŋa ɲiŋ party loo la tumoo, m maŋ executive committee soto. I la executive olu, party la executive committee m maŋ wo soto. Bari party taata le ŋa Independence Stadium fandi le tep. Bari kabiriŋ ɲiŋ, niŋ i lafita ɲiŋ naafikiyaa meŋ ke la, niŋ ɲiŋ sudu saajiyaa meŋ ke la doroŋ, i ye ɲiŋ executive committee dundi. Kabiriŋ executive committee dundi, wolu fanaŋ ye i faŋ ke samoolu ti, i ye i faŋ warandi. Problème jamaa le be ɲiŋ party kono, président maŋ wuli ka address. Central committee, party maŋ central committee soto, and secretary general of cabinet, wo fanaŋ ɲanta, secretary general ɲanta ka wuli le, party la secretary general ɲanta ka wuli le, ka wo dulaa taa ka address, wo maŋ ke noo. Wo maŋ ke noo. Niŋ i ye a fonko, niŋ i diyaamuta, i si ɲiŋ dindiŋ solimandiŋolu je le, i ka tara i ka keebaalu taa la ke, i ka kodindiŋo meŋ dii i la, just like 500 dollars credit, 1000 dollars credit, i ka a fo ko taa kaari attack. Bari moo wo moo i te attack luŋolu, wo luŋo le i be regret la, muŋ ne ye a tinna i baamaa ye i wuluu. Because ɲiŋ party, ntelu te ɲiŋ party waafi la moo wo moo la, n te ɲiŋ party jakasi la moo wo moo la jaŋ. Kaatu ntelu bee le bataata ɲiŋ party ye jaŋ. Fafa ɲaameŋ na election o kono jaŋ, a ye kodoo meŋ spécial, moo bee ye a loŋ, a ye T-shirtolu print, a ye kuu jamaa le ke. Suwo kuuta waati jamaa n te ɲoo suutee la. Niŋ i diyaamuta ɲiŋ moo kuntaŋolu mennu ye a loŋ ko i be faniyaa fo la comme jooloolu, i ye taa President Barrow ye ko, haa, kana hoori, kana hoori, Excellency, ŋa jaŋ control le. Fo 2021, i maŋ 400,000 le soto vote. Fo President Barrow ɲanta miira la ko, wo 400,000, wo maŋ ke komi ka a fo ko a la koridaa kayitoo le, koridaa le be a bulu, meŋ ŋa a loŋ ko koridaa kayitoo, no. Wo 400,000 meŋ ŋa a loŋ ko i ye vote ke a ye, wo maŋ ke a la bank account ti. A maŋ ke ka a fo ko i ye wo 400,000 i ye wo bula i la banki le kono, fixed deposit le mu, wo be i la banki le kono. No. I ɲanta ka wo le understand, so niŋ moo wo moo naata a ye wo kuma kuntaŋolu fo le, i ɲanta a maarii pula la, i ye a soroŋ. Kaatu wo mu i la jawoo le ti. Wo mu i la jawoo le ti. Party, i ka a fo president ye ko, haa, kana hoori, ntelu ŋa 400,000 soto. Fo 400,000 kodoo le mu a be laariŋ i bulu banki? Fo i la koridaa kayitoo le mu? Moo ɲanta ka wo dulaa miira le. I ye a loŋ n ɲanta ka n faŋ jooji le, n ɲanta ka n faŋ tenteŋ ne. NPP be ɲaameŋ, a buka taa kuu. A ka dimi waati wo waati a ka jii kooma le. Because feŋ feŋ te ɲiŋ solimandiŋolu mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kono, aniŋ ɲiŋ keebaa jaahiloolu, ɲiŋ keebaa naafikoolu mennu be jee, i ka dindiŋ solimandiŋolu joo, i ka a fo ko, bari n ko moo wo moo ye kurutoo ye a keebee, billahi walla, come and respond in Ba Sankare. I ye naa i respond. Billahi wo luŋo la. I baamaa naata ɲaadii le, i baamaa faŋo naata ɲaadii le, n be a bee fo la wo luŋo la. N be a bee le fo la wo luŋo la. Kuma kuntaŋ fo. Niŋ i ye kuma fo, i ka a fo ko haa, i ka moo kuntaŋo doolu moyi, niŋ i naata, niŋ i ye 1000 dollars dii le, niŋ i taata president ye, i ka a fo ko, hey, fo i hakkiloo be a la wo luŋo la, fo n maŋ 2000 dollars dii kaari la, n maŋ kodoo dii kaari la, i maŋ kodoo dii kaari la. Wo baa maŋ ke naafikiyaa niŋ jaahiliyaa niŋ haasidiyaa ti? Bii n na audio te jamfa la de. Short audio le, audio fula dammaa, n be wo le ke la. NPP buka taa kuu. NPP buka taa kuu. Because niŋ i ye a juubee, ɲiŋ dindiŋ solimandiŋolu mennu ye a loŋ ko i be kiribi karaba kaŋ, i be moolu respond kaŋ kiribi karaba. I la mantaare maŋ bee. Ite faamaa ye i dundi sukuuloo kono. A ye i dundi fo grade 1 to grade 12. Ka a fo ko, ite ɲanta ka makatoo bayi i la koridaa kono. Ite le ɲanta ka dabaloo bondi. Ite le ɲanta ka koridaa, ite maŋ tara feŋ feŋ na fo meŋ ye a loŋ ko i ye i la koridaa taa ka luwaasoo joo. Kuntaŋyaa, musoo nana faanoo. Ite ka tara wuru wuru le kono, fo i ka tara fuusoo bula la i buudaa kono. I ko ite taa la dookuwo la, dindiŋ mereŋ, fondinke mereŋ. Ite maŋ a fo ko President Barrow ko a ye i la karaŋo kafu. Nte wo le ntelu suula. Yaya Jammeh moolu wootota a ye sanji 12 dammaa la, but a part of that thing, a la wo sanji 12 doo, a la political technique o, aniŋ a la political advisor, wolu le ye a tambi doo to. Bari moolu, wo tumoo Yaya Jammeh ka ɲiŋ tamboo meŋ ke, a maŋ ke wo ti. Ŋa a miira ite ɲanta a fo la President Barrow ye ko a ye i la karaŋo kafu. Ite ɲanta ka taa londoo la. A la party minister, ŋa a moyi President Barrow ka a fo ko haa, ali ko n maŋ kuu ke ali ye, fo n maŋ siloo dadaa ali ye, fo n maŋ ɲiŋ ke ali ye, fo ntolu ko n lafita sila dadaa. Fo sila, i ye siloo dadaa ntolu le ye. I maŋ siloo dadaa ntolu ye, i ye siloo dadaa Gambia diŋolu le. Ntelu le be ka naamoo joo. Ntelu ka naamoo joo le. N na naamoo joo, n ka wo le ɲanta ka siloo dadaa. Aniŋ ka taa kodoo meŋ daani n na too la. Wo le mu ko. Niŋ i ye wo fo i ka ɲiŋ kuma kuntaŋolu moyi le. Ka ci kana ɲiŋ daŋ ko i be dookuwo meŋ. Fo i ye a miira Macky fele. Macky Sall fele. President fo i ye action te taa. I ye hani. I ye concentrate. I ye ɲiŋ moo kuntaŋolu la diyaamoo bula. I ɲinnu ka i filindi le. Luŋ meŋ to niŋ President Barrow i lafita a loŋ na luŋ wo luŋ na ka a fo ko nte minnu lafita i la. Luŋ meŋ to i la mansayaa tiɲaata. Wo luŋ wo luŋ le, ate hani lookuŋ kiliŋ faŋo soto, i si moolu je i be naafiki diŋolu le taa, i be feŋ ke la. A nene keta, ɲiŋ problème nene keta GDC. GDC la party members do ma fo ali something number. Wo ko ari santa GDC. Bari GDC ye central committee wuli niŋ i la council elder le, i taata a nooma, i diyaamuta a ye, i diyaamuta a ye, fo fele wo muruta a la party kono, a naata koteŋ, a ye party ɲiŋ taa a ye a dooku. Bari ntelu ko no, niŋ meŋ ko a resign tara, ɲiŋ dindiŋ solimandiŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ taa kase, hani ɲiŋ kase bayi diŋo, maaɲi biti bali diŋolu, wolu le ka naa wuli ka a fo ko i be respond, wo le ye a tinna i ka a fo a ye musoo, janniŋ i be a futuu la i ɲanta ka a biti le. Niŋ i maŋ musoo biti, niŋ a ye diŋo meŋ soto, wo dindiŋ kulubaloo, dindiŋolu le ka ke ɲiŋ kulubaloo ti, i ka tara podiŋ podiŋ na social media kono, ka tara keebaalu jaabi kaŋ. Ite ka a loŋ ko i ka keebaa meŋ jaabi, hani wo siyaata ite baamaa faamaa ti. Ite ka naa i ka wo respond, i be kuma kuntaŋolu fo la, fo ite ye a miira ite taa mu NPP, ite labanta naa la NPP le. Kaatu ntelu le ŋa NPP foloo loo, ŋa NPP loo le fo a la faamoota tak. Fo ŋa n na kinoo tabi, a niŋ a la duuraŋo niŋ a la fenke. Moo kuntaŋo le ka a fo ke ko i be buwoo ke la a kono. Ntelu le be soŋ na wo la. Ntelu le be soŋ na wo la. Kuu fula le be jee, niŋ NPP te taa la, ŋa a waafu. Campaign manager ye place o kala, ŋa a waafu. It's enough, it's enough. It's enough, it's enough. Nene Balamijo la kuwo fo jaŋ ne. Ŋa a ye Balamijo maŋ tara dookuwo la, aniŋ fenke, how to call it this, the former minister of finance ɲiŋ, fo fenke loŋ baŋ, Mambury Njie. Kabiriŋ nte ŋa wo fo jaŋ ne, ɲiŋ salimandiŋolu le wulita koteŋ. Haa, Bai Sankare daa siyaata le. Bai Sankare niŋ i ye a je kodi kuwo le be a la. Niŋ ate fenke doroŋ kodi kuwo le be a la. Teŋ niŋ teŋ a bota teŋ. Mambury Njie ye kodoo meŋ suuɲaa Gambia kono bii, daŋ te a la. Balami Jobe ye suloo bee député, hakkilaŋ suloo fele ŋa beroo landi jee, nada. Keŋ sankandi, a maŋ baŋ. Ka tara beroo landi la, labaŋo hani moto bori sulaa nte wo faŋo soto la. Beroo landoo, wo maŋ ke feŋ ti. Niŋ i be taa la campagne la, bojotoo taa i ye taa campagne la. Bari kana ka a fo ko n be taa beroo landiroo ka taa ka campagne ke wo siifaa la, wo mu ka moolu bitee le. Ɲiŋ bere laa ɲiŋ, bere, i ye bere meŋ laa siisaaŋ hani ite feere kere i ye wolu fenke. From Serekunda to Bundung no siloo, wo beroo laata le. I ye wo bee gudu, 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 taxi be ɲoo bolondi kaŋ doroŋ. Saayiŋ i ye wo ke muŋ ne, condom fayidulaa niŋ Pampers fayidulaa. Bere laa doroŋ, bere laa, bere. Ite, kabiriŋ bere 2021, Barrow ye beroo meŋ laa. Niŋ a ye a konti, niŋ wo bee keta ɲaama. Tombe Gambia keta Dubai ti. Bere be laa la doroŋ. Niŋ a lafita taa la saatee meŋ juubee la doroŋ, a be muŋ ne ke la, a ka a fo ko n batu ŋa taa ŋa a fo i ye ko n ka i la siloo dadaa. A ye taa bere baa kataŋo taa param, param, param. Nte ka meŋ fo ali ye, ali ye wuli, ali ye taa Fafa siseyaa. Fafa jatoo le mu. Boŋ n ka ɲiŋ ne fo ko haa, a bula a ye taa. Ite maŋ a loŋ ko wo moo taata, a ye bitaŋo soto le. A la bitaŋo be jee le. Hani karita kase saba le mu, wo ye nafaa soto le. Hani karita kase fula, wo ye nafaa soto le. Moo ɲaamaa be diyaamu kaŋ UDP, voters card te i bulu, bari i la diyaamoo dammaŋ ne ka moolu convince i ka duŋ UDP. Niŋ i ye a kumoo fo, i be ɲiŋ solimandiŋolu moyi la le ko haa, kana wori, i ye 400 votes soto. 400 votes fo meŋ i la kodoo le a be banque. Ŋa a miira moolu le ye a fayi i ye. I ye a fayi i ye daliiloo meŋ kaŋ, niŋ i maŋ wo ke, zero. I ye a fayi i ye daliiloo meŋ kaŋ, niŋ i maŋ wo daliiloo kembe, hani kabi wolu be i moo la. A juubee, saayiŋ niŋ i ye tara i ye 400,000 soto in vote, Banjul, KMC, West Coast Region, and Jarra Soma. And Jarra Soma. N ka kara président nene. N kana ɲoo nene. N kana ɲoo nene. Ali ŋa wuli. Because nte la ɲiŋ administrative ɲiŋ fo Mama Jigi Ɲaaya ne ma fo ɲaadii le, Mama Jigi Ɲaaya ma. Nte la wo administrative, Nene Mamoy a be safeeri ke la. Nene Mamoy a be addressing ke la. Nene Mamoy, n na party la PRO fanaŋ. N maŋ a loŋ fo party faŋo fo a ye PRO soto, fo a maŋ Central Commission. Fo NPP ye PRO soto. Nte maŋ NPP faŋo la PRO faŋo loŋ. NPP la PRO fanaŋ buka diyaamu. Bon, mennu mu political advisor ti, time to saŋo kono i ye taa King FM, walla i ye taa, i bo i la radio bo Star FM le. Star FM faŋo, moo te jee meŋ ŋa a loŋ ka ke correction, niŋ i ye correction doroŋ, puruk, i ye téléphone kuntu. So, ntolu, party be waafu noo la ɲaadii le? Party be waafu noo la ɲaadii le? Party ɲanta ka Central Committee soto le, niŋ kuwo fota party kono, wolu le ɲanta wuli ka taa ka wo kuwo taamandi. N na ɲiŋ council elder mennu ye a loŋ ko i ye moto kutoo sika i ye a dii i la, wolu la dookuwo le. Wolu la dookuwo, n maŋ wo la nafaa je. Président Barrow, ntelu ŋa i kanu le de. Bari ŋa a miira mansayaa, ite le ye a diyaa loŋ ka tambi ntelu ti. Ite le ye a diyaa loŋ ka tambi ntelu ti. Bari nte be meŋ fo la ali ye ko, ali ye sabari. Fafa maŋ ke moo la fuluŋo ti. Dindiŋ salimandiŋolu te naa noo la, i ka kodoo dii wo dindiŋ salimandiŋolu la, i ka naa ka a fo ko kuma kuntaŋolu fanaŋ moo ye jaŋ. A maŋ possible. Ntelu ŋa i loŋ ne. Moo niŋ i ye a loŋ ko baa te a la, faa te a la, i bee faata. Ite ko i maŋ Ala daani juma wo juma i ye sadaa bondi i baamaa niŋ i faamaa meŋ faata, puru Ala si neemoo ke i kaburoo kono. Bari ite ka tara ka wuuru kenseŋo niŋ kuma kalantaŋ fo la. Musoo naata faa noo ka kodoo sika ka a dii ite la. I be kuma kuntaŋolu fo la moolu ye. Niŋ mistake ta luŋo le i ye nte attack. Wo luŋo le i baamaa ye i soto luŋ meŋ to, n be a bee le fo la. Moo maŋ mistake. Just come to respond in Bai Sankare. Because n be n na tooɲaa le kaŋ. Nte tooɲaa n be wo le faŋ. Niŋ a tara tooɲaa keseŋo, wo le be NPP londi la, wo to NPP be loo la le. Nte la haaju le be wo la. Minister kuntaŋo te naa la jaŋ ka a fo ko Bai Sankare nte daani le. Hani wo luŋo la these people a juubee, meŋ keta faŋo. I ko moolu be diyaamu kaŋ, nte a maŋ jara ŋa diyaamu wo system, how to call it, wo luŋo la ŋa party faŋo juubee, ɲiŋ problème baa kataŋo meŋ keta jee in diaspora. Hani moo kiliŋ maŋ wuli ka address. PRO maŋ diyaamu, party la minister maŋ diyaamu, i bee be deeriŋ. Meŋ keta Loli Fofana, and Nyuma Kinte United Kingdom, and Salimu Kemu Barrow, aniŋ Maimuna Sise Dabo. Itelu la wo problème bee, moo maŋ wuli ka address ke. Wolu ye ɲoo neni ɲiŋ social media kono le ka ɲoo kajafi. Parti la minitaaloo be diyaariŋ. Central Committee ɲanta wuli la ka wo feŋ address. M maŋ a loŋ ko fo doctor, nte buka a fo a ye doctor Sabally faŋo, wo maŋ ke doctor faŋo ti. Wo mu condom doctor le ti. M maŋ a loŋ fo doctor Sabally le mu baŋ, meŋ taata a ye GDC tee. I maŋ a je kabiriŋ a bota GDC, GDC keta kiŋ ti. Nte buka wo kuma doctor faŋo la. Fo doctor Sabally le mu, fo doctor ɲaadii le ti. Condom doctor. You understand? Ŋa moo doo fanaŋ moyi de, m maŋ a loŋ fo Demba Sambu le mu, Ɲaaninkoo le mu a ti baŋ. Wo luŋo la a ka nte fenke ko, a ko haa, Bai Sankare, i la diyaamoo ye meŋ wuluu a fele. Bari, because wo tumoo sunoo be n na. So, wo be APRC waatoo meŋ to, nafaa faŋo te a la, wo ka condom talaa le ke, wo député ɲiŋ. Condom, ate ka condom le order Kuba aniŋ dulaalu to ka i samba Kalila ye. Haa, wo mu condom talaa le ti. Mais Demba Sambu le mu baŋ, wo moo halakiriŋo meŋ be Ɲaani, Ɲaani Kuntawu Waso. Bari, i ye a loŋ Ɲaani diŋo, nte buka lafi ka wo maa, because n na karamoo maalu le mu i ti. So, Ɲaani mu n na dulaa le ti. N buka lafi ka jee fenke, bari i be n tapasi kaŋ ne, niŋ i ye a loŋ, itelu faŋo buka haaɲi meŋ ke la, i kana a fo ko haa, ali ye naa Bai Sankare fenke. Because Arambo, i maŋ a je Arambo labaŋo keta ɲaadii. Kunuŋ niŋ pereŋ la, niŋ i hakkiloo te kiloo, i faŋo le be kiloo tee la. Arambo maŋ a la kiloo tee, paa. Nte ka meŋ fo ali ye, ŋa NPP ŋa a waafu. Mister Cham, ŋa ɲiŋ NPP waafu. Nte de, niŋ a tara feŋ keta moo wo moo ye kodindiŋo meŋ soto, ŋa a ke n na fenkoo kono. Ɲiŋ Doctor Sabally faŋo ye meŋ ke, ko a naata Congress. Ɲiŋ maŋ naa Congress le jaŋ. Ɲiŋ naata le doroŋ, i ye lista le dii a la doroŋ, a naata wolu bee, a ɲanta mennu ke la position to, a ye wolu ke position to, a taata a la haajoo to. So, niŋ moolu be Doctor Sabally kumoo fo la, nte la diyaamoo buka jamfa Doctor Sabally la. Because ate, palaasoo ɲiŋ meŋ be a bulu, a maŋ a dii a la. A ka ŋaaɲaa wandi kurusoo la. Niŋ a lafita kendeyaa la, muŋ naata n taata Congress, i maŋ vote ke a ye? Niŋ a maŋ vote, meŋ ye a loŋ moo wo moo ka ŋaaɲaa la wandi, i ka muŋ moo kuntaŋ, kuma kuntaŋolu meŋ fo, ka a fo kaari mu dookuulaa le, kaari mu dookuu siifaa ke. Ite ye dookuu ke, i maŋ taata Congress, i maŋ lafi moo ye niŋ ite ye vote ke. I ko ŋa kuu ɲiŋ tu, président ko ŋa palaasoo tu ate bulu. Wo maŋ ke ka ŋaaɲaa wandi kurutoo la. Ka ŋaaɲaa wandi kurutoo la. Kuntaŋyaa diyaamoo niŋ kuma kalantaŋ fo, ntolu si wo danku noo le. Ntolu ŋa n na parti meŋ fenke, moolu si naa moo kuntaŋolu ye naa ka a fo ko i be kuma kalantaŋolu fo la. I ka a fo ko, haa, kana hori, ŋa ɲiŋ fenke le. La ilaha illallah. Mister President. Billahi wallahi taala, kuu bee ŋa a bakaŋ, haa? Kuu bee ŋa a bakaŋ. Meŋ ŋa Yaya Jammeh wati, billahi wallahi wo te ite wati la. Because Yaya Jammeh sumaata le, i maŋ Yaya Jammeh je, a la party minitaalaalu bii, i faŋo ye a fo i la diyaamoo kono Manka Banku, kabiriŋ i niŋ Mama Kandeh bulata ɲoo la. Anduŋ Mama Kandeh ye kumakaŋo meŋ bee fo, niŋ a tara 100 wo 100 le mu, nte ŋa a miira de, nte ŋa 55 wo bee taa le. I take the 55. Because Yaya Jammeh, a ye karaŋo, a ye moolu, a la party, a la APRC supporter, a taata doolu samba Cuba, a ye doolu samba India. Fatou Camara ye a fo a la, Fatou Camara faŋo ye a fo a diyaamoo kono jaŋ ne. A ko Yaya Jammeh le ye ate karandi. Bari ite ye jumaa le karandi? Fo ite ye jumaa le karandi? Fo ɲiŋ tooleeri meŋ ye a loŋ ko i la hani mobile kendoo faŋo te i bulu, Tecno 5 ɲaŋ ne i bulu. I ka tara wuru wuru la social media kono, niŋ i ye poolu bee ɲoo. Breaking news, m be teŋ ne, m be ali keŋ ne, kaari le mu, Barrow, baca baca. Wo le, ite ye a miira wo le mu politikoo ti. Ka taa poolu yiroo nataal la, ka taa godoroŋolu fenke, ka wuru wuri, tantaŋo be kosi la, Barrow maŋ naa sii, takiɲoo, jukuɲoo. Fo ite ye a miira wo le mu politikoo ti, Mister President? Wo maŋ ke politikoo ti de, ɲinnu be i filindi kaŋ ne de. Ɲinnu be i filindi kaŋ ne, because ɲinnu be meŋ kuntu, donc i be 1000 kuntu la jaŋ ne, i be 500 kuntu la jaŋ ne, i be 200 kuntu la jaŋ ne, i ka wolu le kafu ɲoo la, i ka baluu a la. Bo i ye la, bo hani moo ye a loŋ ko a maŋ fansuŋ koridaa faŋo soto noo a faa ye. A maŋ fansuŋ koridaa soto noo a faa ye. A nene maŋ duwaawu ke a baamaa ye. A nene maŋ duwaawu ke a faamaa ye. Ka a fo m baamaa niŋ m faamaa faata le. Batu ŋa feere ke ŋa every 45 days, walla every Friday, ŋa kinoo tabi, puru Ala si neemoo ke n ye kaburoo kono. Ite buka wo ke, ite ka tara wuru wuru la salaa domoolaalu moo bulu. Niŋ nde wo ye naa ɲiŋ ye maani botolo kiliŋ dii i la, ɲiŋ ye 500 dalasi dii i la. Ite ko i be i la life bee ke la wo ti, kuma kalantaŋ fo. Fafa siyaata hani ite i faamaa faŋo ti, i faamaa faamaa, Fafa faŋo siyaata wo ti. Fafa Sanyang ye meŋ kata, Fafa Ceesay ye meŋ kata NPP kono, moo te jee meŋ ŋa a kata jee. I ye ɲiŋ kendiŋo la kamiyoŋo taa le ka a jani. Fafa la kamiyoŋo, i ye a jani jaŋ ne. A ye a muta Ala la. Niŋ Yaya Jammeh le mu, a be kamiyoŋ kutu kutu maa sika la, a be a dii la le. Bari Barrow le be moo soo la. Niŋ feŋ keta doroŋ i kana, Ala niŋ businessmanolu, niŋ businessmanolu faŋo te, to be ɲiŋ parti faŋo. Ŋa sii ŋa a juubee. N ko ke nene walla ka fo ko haa ŋa 400,000 le soto. Ŋa a miira ite la wo 400,000 vote, fo wo le mu i la koridaa le be, walla i la koridaa kayitoo de, walla a be i bulu, a kodiimaa le be i bulu banque. I be a loŋ na le. Haa, mennu be kuma kuntaŋolu fo la, billahi wallahi tallahi, luŋ doo be sii la. Haa? Luŋ doo be naa sii la, i be a fo la ko Bai Sankare ka kumoo kaŋ meŋ bee fo mu tooɲaa le. Bo i ka ɲiŋ ne fo ko, haa, a strongta le, niŋ Bai Sankare strongta a ka diyaamu. Haa, niŋ a strongta le a ka diyaamu. Allahu akbar. Karambaliyaa mu kuu baa le, kuu jawubaa le ti. Aniŋ fallombaloo. Wo le ka ɲiŋ kuu siifaa ko Bai Sankare ka. Nte fanaŋ niŋ n na kuwo ko, n fanaŋ fisaroo, bo a keta ɲaa wo ɲaa, n fanaŋ koridaa saba soto Faara to. Koridaa saba be n bulu jee, n ŋa fula bee loo le parti la. Bo a keta ɲaa wo ɲaa, niŋ karoo faata, moo te a fo la ko i maŋ luwaasoo joo. Nte fanaŋ moolu le ka luwaasoo joo nte fanaŋ ye. Wo misikiniyaa faŋo ye nte fanaŋ soto labaŋo fo nte te Gambia le 2000 moo ye. N te Gambia le 2000. Mister President, i mistake ta le. I ye a loŋ nte ŋa moo doo fanaŋ moyi ka a fo ko, haa, wo luŋo la ŋa a fo jaŋ, n ko a ye ko Fabakary Tombong Jatta niŋ Aramo Jatta, wolu le ye a tinna a la dawula jee ka kuma. So, niŋ Barrow ye a fo, 2021 election, niŋ Barrow ye a fo meeting doo la ka a fo ko, niŋ ali ye carte fayi n ɲe, niŋ n winta, n be Fabakary Tombong ne ke la speaker ti, n be Seedy Njie le ke la deputy speaker ti, n be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, n be Doctor Sabally le ke la agri konko. Bon, i ko agriculture de, agri konko la. Demba Sabally, janniŋ ate be naa Sweden ka naa ka ɲiŋ, n be ɲiŋ samaa waatoo meŋ kono. Ate ɲanta wuli la le ka senelaalu la kuwolu kisikisi. Jabandoo ɲanta ke la ɲaadii le. Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Bari ate ka taa poŋ poŋ na ɲiŋ taama dulaa to a be warariŋ komi tungunee. Haa? Ɲiŋ ye muŋ ne loŋ agriculture kuwo to? Nte buka a fo a ye doctor, doctor condom. Ɲiŋ faŋo la doctoryaa maŋ feŋ, ɲiŋ buka mee penku. Ɲiŋ ka tara condom waafoolu la pharmacie kono, aniŋ musoolu la ɲiŋ family plan, aniŋ keebooroo, girigiri, Viagra, a ka wolu le waafu. Ɲiŋ doo maŋ ke doctor de. Ɲiŋ mu family plan doctor le ti, condom doctor, aniŋ keebooroo, ka kewolu waafu, ka keebooroo waafu. Wo le mu a la fenkoo ti. Ɲiŋ mu nono. I ye wo bondi wo to, i ka naa ko samba agriculture. Wo le be agriculture, agri konko le mu saayiŋ. Agriculture be tankaŋ tankaŋ, moolu la fenkoolu be fele, i taata ɲiŋ musu ndiŋo bondi jee, i ye wo samba Guinée Bissau. Haa, wo bee naafikoyaa niŋ kiribi karaboo doroŋ. Bari Ala warata le. N be ali bula la jaŋ, n na audio te jamfa la. Ali baadimmaa le mu Ousainou Bai Sankare. Fafa, loo, ali ye taa Fafa nooma, Fafa Ceesay. Fafa Ceesay mu jatoo le ti. Fafa Ceesay, NPP, jatoo le mu a ti de. Parti meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ Central Committee soto. A la admin secretary wo maŋ diyaamu noo. Wo ka taa mitinoo meŋ ke noo doroŋ, mitinoo, mitinoo, bo Mama Jigi wo la mitinoo dulaa ke, musoolu la doŋ dulaa le mu. Taki ɲooloo, juku ɲooloo, siŋ koliŋ koli siŋ. A ka taa wo miti dulaa to, niŋ siŋ koliŋ koli te Dawuda, a buka taa wo to. Kee mitinoo, i buka Mama Jigi je jee. NPP la miti dulaa a ka fo, no, musoolu la tantaŋ kosi dulaa. Siŋ koliŋ koli, siŋ koli, taki ɲooloo, juku ɲooloo. A ka taa wo miti dulaa to, niŋ a tambita wo la, it's finished. It's finished. Ite wo bula la admin secretary, wo ye muŋ ne ke noo la? Tus, a maŋ feŋ ne ke NPP kamma, ka NPP tiɲaa doroŋ. Siŋ koliŋ koli, siŋ koliŋ. Parti ka taa wo to, politikoo ka taa wo to, politiki ɲaa ti. I maŋ UDP je, wolu la Mama Jali, hani bii wolu be jee de. Ale Fonsaji, i ye a je 2021, i ye a loŋ ko i maŋ boyi. I wulita koteŋ i ko ale Fonsaji, anduŋ i be a je la de. Niŋ i maŋ hakkiloo tu, i be a je la de. Bo itelu ka ɲiŋ kuma kuntaŋo meŋ fo ite ye, ka a fo ko i ye 400,000 le vote. Wo maŋ ke i la kodoo ti ka a fo a be bank le. Anduŋ a maŋ ke ka a fo ko n na koridaa kayitoo le mu, haa, n na koridaa le mu. Wo be n bulu le. Hey. Hey, Mankamakunda. Yoo, n baadiŋolu, n si muŋ naŋ, ŋa a moyi le, Bai Sankare ye muŋ fo, basically a la diyaamoo kono. A la diyaamoo lamoyoo, doo be jee moolu people dislike. Moo doolu be jee minnu ye a loŋ ko i buka paree ka a la kumoo moyi, but tooɲaa niŋ diŋo Bai Sankare ka wo le fo NPP moolu ye. The matter of fact is NPP be daamiŋ to a be collapse riŋ ne. Either they agree to it or not, NPP tiɲaata le. Anduŋ a ka muŋ fo tooɲaa, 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 Fafa Ceesay ye muŋ ke NPP, there is no person who will question that. A la efforts ka NPP establish, kabiriŋ there was no structure, kabiriŋ there was nothing absolutely. He stood by NPP, he supported the party, he was there for them. Bii niŋ i taata fo i ko i ye moolu le je minnu ye a loŋ ko i laata i kaŋ. Unfortunately, moolu ka, majority of people i ka baluu wo le ɲaama. Itelu bii muŋ be laariŋ i koto doroŋ i ɲaa be looriŋ wo le kaŋ. Kunuŋ muŋ tambita i ye muŋ ke, i niŋ i dunta muŋ kono i la haaju maŋ tara, bari foloo le ka i miira wo ɲaama. Foloo le ka a loŋ moo ka effort muŋ ke a ye, foloo le ka a loŋ moo ka sacrifices muŋ ke a ye, foloo le ka a loŋ moo loo ɲaa ate faŋo ye, aniŋ foloo le fanaŋ ka a realize moolu ye kuwo muŋ beeta ate la kuwo to. Yoo, bii niŋ Fafa taata fo a ka a bota NPP le, parce que i ka a neŋ ne walla i ka a dooyaa le, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke NPP la toodiyaa ti, anduŋ moo te wo clarify noo la. There is no person on earth muŋ ye a loŋ ko i be wo dedaa la walla i be wo clarify la walla i be wo situationolu dedaa la wo ye. So, Bai Sankare be muŋ fo kaŋ a bee, muŋ ye a loŋ ko i naata bii, i ye tiɲaaroo ke other partiyolu to, i ye partiyolu ɲiŋ jahase, i ye kuwolu bee ke jee. Bii i naata muŋ ye a loŋ ko i niŋ Adama stood together, i ye kuwolu kele, i ye NPP londi. Adama ye wolu le fayi, a ye ɲiŋ doolu taa. So, it's not easy to take, it's not easy to digest, bari this is the reality. Fafa ye muŋ ke, a ɲanta wo le ke la. Anduŋ wo le mu a ke kuwo fanaŋ ti, moolu be ka soŋ ka i dooyaa all the time. Surtout a maŋ ke dindiŋolu, i ka a fo dindiŋolu faŋo ko i muɲi, i muɲi, i muɲi, because a maŋ fo feŋ na walla a ka feŋ soto. Kuu doo, kuu jamaa si a tara noo jee, because duniyaa ka change le. Bari niŋ i taata fo i la alifaayaa futata kuwo doolu to, niŋ i ko i be wo tu la jee, ite faŋo la dimbaalu ka taa wo le duŋ problemoo kono. In addition fanaŋ, Bai Sankare looɲaa, nte de tooɲaa tooɲaa pour ŋa condemn ɲiŋ kuu siifaalu to a be koleyaa la, because jamaa a la diyaamoo kono n ka muŋ korosi jee wo le mu tooɲaa ti. Probably a si ke noo a fooɲaa ka maniyaa a bulu le sometimes. But tooɲaa niidiŋo a ka wo le fo ɲiŋ moolu ye. So wo kamma le n be tenturoo ke la aniŋ jayiroo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. N be lafi la ka ali lamoyi, ka ali la versionoo fanaŋ moyi. Kumoo la wo le minnu ye a loŋ ko n ka wolu le sindi ali la. So, Kibaaroo Network is here to speak on behalf of the poor electorates. And then we are the voice of the voiceless. We will continue to speak for the people that are not speaking, people that are not heard. Yoo, Gambia diŋolu minnu ye a loŋ ko i buka i moyi, i buka i la kumoolu moyi. N be continue ka diyaamu i tooyaa la aniŋ ka i la right fanaŋ defend. Ali niŋ ali baadiŋ Malem Pamani, thank you for watching Kibaaroo Network.